Nadolig blwyddyn 3. Yn amlwg sy'n well gyda ni eich gwahodd chi'r ysgol i fod yn rhan o'r gwasanaeth, ond dyn ni wedi meddwl am ffordd wahanol o'i rannu sef yn rhithiol, yr un peth a llynedd yn anffodus. Drwy ymarfer, mae'r plant wedi creu rhyw naws nadoligaidd yn yr ysgol, a dwi'n gobeithio bod nhw wedi cael rhyw fwynhad wrth baratoi. Gobeithio nhw'ch chi fwynhau eu perfformiad nhw, a hoffwn i gymeryd y cyfle yma i ddiolch i chi am bob cefnogaeth eto eleni a dymuno Nadolig llawen i chi a'ch teuluoedd. Diolch. I'd like to present the Year 3 Christmas performance. We were hoping to invite you to school so that you could enjoy the performance with us, but we have thought of another way, which is to share virtually. The children have enjoyed practicing and rehearsing for their performance, and by doing that, it's created a Christmassy feel within the school. I would like to thank you all once again this year for all of your support and to wish you a very happy Christmas. Thank you. Mae noson oed y mentref Ismanoff yn Rwsia a'r sy'n yn disgleidio. Mae yna ryw awyrgylch rhyfedd yma heno. O, mae anodd iawn i'n disgrifio. Ond yn sicr mae yna ryw deimlad arbennig fod gwerth ar fi'n digwydd. A trwchiwch ar y sir yn disglau fel hwnnw yn symud o ddi awyr. Gadewch i ni fynd draw i weld beth sy'n digwydd. Cyffro a chynnwys ynglyn â'r noson rhyfedd yma. Roedd rhywun ar ei phen ei hunan bach yn y tŷ yn gweithio'n galed iawn. A bysga o'i hynny. Babushka yn brysur, yn sgifo, yn dystio ac yn golchi a glanhau ei ddi bach tut. Dian o Babushka. Sylwodd hi ddim ar y ffurflen arbennig oedd yn disgleidio yn y awyr unwaith yn honno. Aroswch funed, pwy yw sigwr hyn ar ei gymelod yn Rwsia? Fi di Caspar, fi di Melchior, A fi di Balthazar yw 3 gwrs toibwch, 2 rhain peth. roedden nhw yn dilyn y sera frys. Mwyn cyflwyno a'r ffysan berfi baban bach y bendeg. A bryd babal bach y bryd yr oedd hyn? O naga, roedd gan Dduw i fyd oedd e. I fi ddim fryd yn arno ni i gyd.
y brenin mawr. Ni yw'r tri, ni yw'r doethion, a ni dawnsio boogie woogie, dawnsio boogie woogie, mynd i weld y brenin mawr. Mae seiren ddisgyn yn arwain ni, y glitter ball fwyaf welsoch chi. Ni yw'r tri, ni yw'r doethion, a ni dawnsio boogie woogie, dawnsio boogie woogie, mynd i weld y brenin mawr. O iddew ni i fenyw taith, o mae'n anodd jeicio'n cyffu'r o'nau. Ni yw'r tri, ni yw'r doethion, a ni dawnsio boogie woogie, dawnsio boogie woogie, mynd i weld y brenin mawr. A iddew gallu canu trombôn, neu a iddew gallu tecstio ar y ffôn. Ni yw'r tri, ni yw'r doethion, a ni dawnsio boogie woogie, dawnsio boogie woogie, mynd i weld y brenin mawr. A fath o babi sydd yn gryf, a iddew dyfod ar y waelod y byd. Ni yw'r tri, ni yw'r doethion, a ni dawnsio boogie woogie, dawnsio boogie woogie, mynd i weld y brenin mawr. Y brenin mawr, y brenin mawr, y brenin mawr, y brenin mawr. A ni dawnsio boogie woogie, oh yeah! Dwi wedi blino lan. Oes na westi 5 seren o gwmpas gwn i? Neu trafod efallai. Hei, mae'r bwthyn bach ma yn edrych yn hyfryd o tu allan. Ac yn lan iawn tu fewn. Beth am cnocio i weld os oes coeso i ni? Eich chi yw'r gorau yn y pentref. Gawn ni wrthwys yma heno, ac mi glywai sôn fod eich cacen siocled yn well na un gwrmandyn. Fi wnaethon nhw fwynhau brifo blasus gyda babushka. Yn sydyn, dyma'r seren yn dechrau symud unwaith eto. Cododd y tri yn sydyn a phawelio gyda babushka. Hei, beth am ddod gyda ni? Well, beidio, dydw i ddim wedi gofyn gynhar a fi rhaid i fi chwilio am anwel. Dwi'n dod o byddai yn ei dilyn, cyn gyntaf ag y byddai wedi gwneud pob dim oedd angen i'w wneud. Dyma trigger doeth yn dechrau taith. Aeth babushka ati i orffen i'w glanhau. Aeth i chwilio am anreg addas. Ond draw yn mentref bach, Bethlehem, roedd rhywbeth arbennig iawn yn digwydd. Edrych mae'r enffaban mor drws. O fy ma baranwyr. Daethom i lawr y mynydd i gweld y brenin bach. Dyma oen yn anreg iddo yw. Diolch i chi bugeiliau. Gygoniant yn y garchaf i ddew. Pwy yw tri gŵr hyn ac eu cyfeilod? Ni yw trigwr, doethwr, dwyrain peth. Dyma ein hi. A dyma ffys. Mae gen i fferi baban bach. Syllodd pawb mewn sodod ar gyda chariad at y baban bach. Ei enw fydda Iesu. Anreg arbennig gan ddew i'r byd. Dyma babushka yn gadael mewn basged ac yn gosodol ac yn reigon bach i'r baban Iesu. O diwedd roedd yn barod i gychwyn. Wedi cloi drws i'r bwthyn. Cerddodd ar hyd y ffôn ar ôl ei tri gwrdoedd. Ymhen Angler syllodd i fyny at y sêr. Pa sêr sy'n bod i ddangos y ffôn?
ganddi ddim syniad pa un oedd y siarad. Gerddor a be gerddor a gwe gerddor. A oriau lawer gall bod wedi neud las. Ar ôl chwilio a chwilio a chwilio, daeth hi ddim o hyd gan safel galed y baban. Yn y rhan bod yn Nadolig, bydd y plant yn cael teganau o ffrwythau yn eu sanau, yna fyddan nhw'n gweiddi yn gyffroes. Edrychwch beth mae Babushka wedi gadael i ni. Chwilio am y baban Iesu y mae Babushka. Mae hi'n gadael rofio ni pob penglin mewn pob tŷ.